Aji gana huni na ahibole laga tu moikhan sister ekta ase, to tai Assam te thakia laga ase, Assam. Hello, hi guys, to once again welcome back to my channel. To sob manu ke salam. To I hope moi laga family members khan bi bhal hoi na thakibo koina biswas na thaki ase. To moi vlog loi na aibo napara hoi jaise. Kile mane moi yate moi la cousin laga ghor te sadi, didi ekta sadi hobole ase. To tate kam kurate, kam modot kurate bishi time enia hoina moi vlog banabole bi time bi pa nai. Vlog bi enika moi nijor laga life update laga vlog bi banabole ekdam taratari enika te hua na ase. Etu karne moi vlog tu banabo napari na ase. Koina sobse age moi laga family members khan ke ekta soto ekta sharing kuri di ase. To thik ase, to ekta moikhan eki logote aru aji bi ekta gana huni na ahibo. To moi gana play nakura age te apni khan ke moi soto ekta apni khan ke, apni khan laga modot bi lobole mon ase, apni khan laga support bi lobo mon ase. To etu ekta duita kotha moi sharing kuri dibo. Sobse age te etu moikhan aji gana huni na ahibole laga tu moikhan sister ekta ase, to tai Assam te thakia laga ase. Assam te moikhan Zemai manu ase, Zemai manu ase. To tai tu tai laga ekta channel ase, official tai laga gana laga channel. To tai laga channel bi moi description te moi tag kurina hali dibo. To apni khan tai laga kunba manu subscribe kurina na thakishe koile tu morom pra subscribe kuri dibi. Gana te tu moikhan Nagamese hoishe koile bi, nohoile moikhan nijor nijor la tribe la kotha hoishe koile bi, tribe laga te gana kurishe koile bi, moikhan bi alag alag manu khan la bi moikhan bi huni na aha nisna. To apni khan bi etu moikhan boini ekta laga channel bi subscribe kuri dibi, ani apna tai laga gana bi moikhan Zemai la bi huni sabi kona etu bi sobse age apni khan laga support lobole mon na etu bi request kurina koi di ase, kona janai di ase. To aru tai la nam tu ase Aneila Neuma ase. To thik ase, to moi gana play kuri lobo, gana play kurina sob manu hunibo. To etu piche te aru apni moikhan ekelog te aru log kuribo de. To, so guys, to, hello guys, to, apni khan kinika lagise, kinika ase, to, etu gana huni na, moi tu etu la gana huni na besi mon ekta touch ase. To, moikhan Zemel gospel song ase. To, Zemel gospel song ase. To, apni khan oi composer hoise, compose, nijor compose kura to alag ase, nohoile bi ami khan laga song hymnal book khan te thaka te tu sob manu la bi eki hoina thakibo, khali nijor laga language laga alag alag hoina na, alop alag alag hobo, etu ase. To thik ase, to apni khan ke kinika lagise, kinika ase, to apni khan comment section kuri dibi. To apni khan bhal lagise koile bi, bia lagise koile bi comment section kuri dibi. To thik ase, to jinda thakise koile, bhal thakise koile to etu program khotom hua piche te moi bi parise koile to ekbar to camping vlog loina ahibo. To etu program moi la didi laga wedding tu ase. Etu laga this month, March moina te, this month te date 13 te wedding ase. To date 13 piche to moi bi free tu pai jabo. To etu laga age te tu moi vlog loina ahibo paribo na nai, etu tu kobo na pare. To jodi loibole ahibo parise koile bi moi apni khan update pai jabo. Jodi loina ahibo para nai koile to apni khan alop din aru moi ke bi rukhi dibi, moi bi aru party khotom hoi ja piche te vlog tu loina aru ahibo koina sob ke janai di ase. To thik ase, to I hope moi laga family members khan bi bhal hoina thakibi aru nijor nijor ke bi ajikali tu weather change hua ase, to apni khan bi nijor nijor ke bi care kuribi koina etu bi sob ke janai di ase. To sob ke bye bye, Jai Hind, Vande Mataram. वाली जीत भले आ जाए मौत, अब हुआ कामयाब ना बचा किसी का खौफ, अब शोहरत पाली मैंने दौलत पाली, पापा की छाती चौड़ी के सामने टिकेगा कौन?